Eskola sira seidauk iha loron serteza kona-ba implementasaun programa merenda eskolár. Servisu Edukasaun Munisípiu liuhusi Departamentu Dezenvolvimentu Jestaun Parte Eskolár submete ona pedidu kona-ba orsamentu ba programa merenda eskolár iha fulan Juñu, maibé to'o agora seidauk iha resposta, maski eskola sira hahú ona prosesu ensinu-aprendizajen semana ida ona. Diretór Ensinu Báziku Sérgio Vieira de Mello hateten, ekipa jestaun merenda eskolár informa ona merenda eskolár atu hahú implementa iha semana ida-ne'e, maibé seidauk iha data serteza. Kuaze semana rua tolu ona mak merenda eskolár la la'o, por causa de nia prosesu iha be autoridade munisipál Dili, i também eskola balu ke ninia relatóriu ne'e falla, entaun prejudika hotu eskola hotu-hotu. Iha ona informasaun liuhusi ekipa jestaun merenda eskolár katak semana ida-ne'e bele la'o, mas hein 17 ba be programa merenda eskolár, entaun semana ida-ne'e bele la'o. Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Dili hateten, nia parte hato'o ona relatóriu ba ministériu relevante, maibé seidauk iha informasaun fiksu ruma bainhira mak programa merenda eskolár ne'e implementa fali. Sin, agora prosesu la'o hela. Prosesu la'o hela, bainhira sira foti ona TPO, sira bele ba konfirma sira osan iha banku, foti para bele implementa. La informasaun. Informasaun parte ita-nian, ita hatama relatóriu ba autoridade, i autoridade submete ba finansa. Prosesu ne'e atu bainhira ne'e ami hein de'it. Hanesan ezekutivu ita hein de'it. Estudante sira ne'ebé mak asesu ba programa merenda eskolár hamutuk 60.000 resin, ho totál orsamentu tokon 104 resin. Ekipa kobertura, GMN.